Ôl am bore werfeiddiol de, miloedd o bobl yn tre Dinbych, misoedd a misoedd o waith yn mynd i fewn i hwn, gweithio efo busnesau lleol, gweithio efo'r awdurdod lleol, a tre Dinbych wedi cymryd i fewn i hwn a mae wedi bod yn llwyddiant ysgubol. Gobeithio rwan i'r bobl sylweddoli praen mor dda di tre Dinbych, a na'n dod yn ôl yma i weld beth sy'n ei gynnig yma. Gweld bobl o byd eang yn dod yma i rasio beics ac yn cychwyn o'r dre, mae wedi bod yn bore ffantastig. Mae'r twydd wedi bod yn hanfodol hefyd a mae wedi bod yn just y bore gorau fedrwch chi cael. A diolch i bobl Dinbych yn troi allan i cefnogi yr event yma. Mae'r crowd fan hyn yn mawr iawn ac mae'n neis iawn bod nôl yn Cymru ar asyn fan hyn. Y peth mi'n edrych ymlaen i mwyaf i bod yn Cymru hun, ddim gymaint y cymal oherwydd mae'n cymal hiraf y diwrnod ac hefyd profi'r un anoddaf. Mae fi a Ian fan hyn wedi dod yma heddi o Rhuthun i gweld yr digwyddiad arbennig yma o Tour Britain. Dyn ni wedi gweld pobl sy'n amlwg ar teledu, Legends of Cycling. Mae'r dre wedi gwneud swydd arbennig o dda o hostio fe yr event a dyn ni'n teimlo wedi cael croeso mawr yma heddi gweld lot o ffrindiau, pobl ni'n abod. Dyn ni nawr yn mynd i seiclo fan hyn drosodd i Llangynnog i weld nhw yna yn Llangynnog yn mynd lan yr mynydd dros y mynydd i Tanan Valley. So rhywbeth i edrych ymlaen at.